A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Wad dalilu ala wujubil wahdaniyati lahu ta'ala wujudul alami. Dikut kalau sampaikan pembahasan tentang sifat wahdaniyah beserta segala kam-kam yang dinafikan dan kam yang tidak dinafikan. Kemudian itu ditambah kepada dalil dalil tentang wahdaniyah, dan bermula dalil di atas wajib wahdaniyah baginya Allah Ta'ala itulah wujud alamnya. Arti adanya alam menjadi dalil wahdaniyahnya Allah Ta'ala, seperti juga wujud alam jadi kedalil tentang adanya Allah Ta'ala. Cuman beda sisi tinjauan ada tinjauan wujud alamnya jadi kedali wahdaniyah Allah Ta'ala ialah falau kana lahu syarikun fil uluhiyati la yakhlul amru fa imma ayat tafiqa ala wujudil alami bi ay yaqula ahaduhuma ana ujiduhu wa yaqulul akharu wa ana ujiduhu ma'aka linata'allamu pula kabura pula linata'awanu alaihi linata'awana alaihi. Maka jikalau adalah baginya Allah Ta'ala itu syarik dalam sifat ketuhanan, dalam artian andai kata ada Tuhan lebih daripada satu, terkedilah bahawa ada Tuhan dua, yang mempunyai sifat uluhiyah ada dua. Cina Tuhan dua terkedi, hanya terkedi yang rusak, tapi hanya andai kata terkedi laginya. La yakhlu niscaya tiada sunyilah oleh perkara fa imma kebahana sunyi ji fa imma maka manakala bahawa sepakatlah dua Tuhan tersebut di atas ada alamnya. Di Tuhan A merencanakan alam benar, Tuhan B juga merencanakan alam benar, terkedi ji. Kiban turah sepakat bi ayyakula dengan bahawa berkatalah oleh salah satu daripada dua Tuhannya, ana bermula aku itu yang akan menjadikan akan alam, dan berkata oleh Tuhan yang tak itu yang lain, ana bermula aku itu yang akan menjadikan akan alam beserta ngon kata disepakat di dua Tuhan rencana kena baget alam. Lagi umpama ada dua tukang sepakat kita baget apa rumah bandua kan sepakat baget supaya bahawa getanya saling bantu membantu, adanya pergi alam bandua ada baget. Nanti terjadi lagi nyo tafsilan ji. Maka dikehendaki kepada bahawa yang diciptakan oleh Tuhan A tidak mampu diciptakan oleh Tuhan B, yang diciptakan oleh Tuhan B tidak mampu diciptakan oleh Tuhan A. Saling membantu no? Lagi umpama dua tukang sih, nah tukangnya bagian keramik tu, bagian payah batah aja kaunya. Dia bergabung tu dua tukangnya pakai apa bangunan. Bagian keramik urutan tu, bagian batak urutan tu. Jadi tukang lain dia bagian hubung makhluk. Jadi kan saling membantu. Tukang yang bagian hubung hanya bagian lain namanya. Jadi lemah dikata-kata lagi nyampu. Tuhan A lemah, pak lemah je pada yang diciptakan di Tuhan B. Tuhan B pun lemah, pak lemah pada yang diciptakan di Tuhan A. Yang dia kata musyarik. Dia kata nak syarikan pada sifat ketuhanan. Yang terjadi fasid yang pertama. Tema wa imma ayyakhtalifa
fayaqulu ahaduhuma ana ujidul alama biqudrati wa yaqulu al-akharu ana uridu adama wujudihi. Ya. Tidak manakala bahawa ikhtilaflah kedua-duanya dua syari'nya dua Tuhan tersebut. Sebab ikhtilaf, maka berkatalah oleh salah satu ni dua Tuhan, ana bermula lun itu yang lun kena pejut akan alamnya dengan kudrah lun, yang dikentu ana. Sedangkan dikentu Tuhan yang terbawah tu yang lain, yang hanya cocok ni yang ikhtilaf bermula lun rencana akan kena padam wujudnya alamnya. Jadi bandua Tuhan kah hanya sepakat, hanya sepakat untuk benda alam. Yang kan fasid, fasid. Hai betul pun bukti fasid je. Bukti alamnya kana. Alamnya kah kana. Berarti hanya cerita, berarti hanya istilah bahawa ana Tuhan yang merencanakan hanya alamnya, sedangkan alamnya kana. Maka duanya terjadi yang kedua yang fasid je. Yang bandua terjadi apakah bandua Tuhan sepakat kena pergi alam ataupun bandua Tuhan beda pendapat dalam masalah penciptaan alam, yang bandua terjadi bandua fasid. Fa ini tafaqa ala wujudil alami bi an aujada ma'an wa wajada bi fi'lihima lazima ijtima'u mu'atharaini ala asarin wahidin. Lazima ijtima'u mu'athiraini ala asarin wahidin. Jadi maka jika sepakatlah oleh dua Tuhan benar, atau benar alamnya, di Tuhan A pegah pergi, Tuhan A B pegah pergi cik, dan maka niscaya kita itulah sepakat dengan bahawa menjadikan ianya dua Tuhan akan alam ma'an bersamaan. Matigo kerja dua aju, matigo kerja, dan niscaya di wawajadah dan diperdapatkan akan alamnya dengan perbuatan daripada dua Tuhan tersebut. Tak terjadilah bahawa alamnya tercipta dengan sebab perbuatan dua Tuhan. Metiga kerja, hanya yang awal, hanya yang akhir, ban tiga kerja, ban dua serentak kerja ciptakan alam. Yang niscaya pasif tak pasif je, lazimlah oleh berhimpun dua yang memberi bekas atau menghimpun di atas bekasan yang satu. Tak umpamakan contoh dekat rumah, bagian bagian bata atau binih belah hadis. Di ketika bintang bata yang ka dibangun di tukang A, mungkin tukang B bangun tak nyantot. Karena dikira menghasilkan barang yang kehasil. Jadi hana istilah bedakan bang alam dalam kehidupan nyata mentong, mungkin terjadi ialah dua yang menciptakan sesuatu pada satu benda, mungkin. Karena barang yang tercipta hana fungsi le orang lain tu dicipta, sebab dikira menghasilkan barang yang kehasil. Dia mustahil berhimpun dua yang memberi bekas di atas bekasan yang satu, mustahil. Wahwa dan bermula dianya ijtima berhimpun dua muasir di atas bekasan yang satu, itu ialah mustahil. Mustahil, mungkin. Di ketika Tuhan akan diciptakan langit, kerja Tuhan B cipta langit lah, mungkin. Nanti kakak 7 lapis kalau bukan 12 lapis tu. Jadi barang yang tercipta mungkin dicipta di tempat lain ni. Jadi hanya istilah je berhimpun dua bekasan satu bekasan, ya. Yang dia kata sepakat itu mustahil. Demikian cid wa ini ikhtalafa fala yakhlu imma ay yanfadha muradu ahadihima aw lam yanfadha aw la yanfudha muradu ahadihima.
Dan jika ikhtilaflah dua Tuhan, di Tuhan A, tegedi ji berpegang benar alamnya, Tuhan B berpegang benar alamnya. Yang ketika selisih pendapat dua-dua Tuhannya, maka tiada sunyilah manakala oleh bahawa tembuhlah oleh maksud salah satu nibak dua Tuhan, ataupun tiada tembuhlah maksud daripada salah satu dua Tuhan. Di ketika beda pendapat, pasti salah satu ji mesti benar. Mesti benar. Di ketika Tuhan A merencanakan benar alam, Tuhan B merencanakan benar alam, terkedilah bahawa alamnya kanan. Dia sama dengan yang tembuh ialah maksud daripada Tuhan A. Maksud Tuhan B han tembuh, berarti lemah Tuhan B. Tuhan B kalau lemah. Maksudnya di ketika Tuhan B lemah, sedangkan Tuhan B dan Tuhan A sama-sama ada sifat ketuhanan. Berarti di ketika Tuhan B bersifat dengan lemah, lazim Tuhan A pun juga bersifat dengan lemah. Walaupun maksud daripada Tuhan A tembuh. Jadi lahir sifat lemah bak Tuhan. Maka mustahil lemah bak Tuhan. Dimakan. Dan jika ikhtilaflah dua Tuhan jenisnya, maka tiada sunyilah manakala oleh bahawa tembuhlah maksud salah satu dua Tuhan, ataupun tiada tembuhlah maksud salah satu dua Tuhan. Fa in nafadha muradu ahadihima dunal akhari kana alladhi lam yanfud muraduhu ajizan. Wa qad faradna annahu musawin fil uluhiyyati liman nafadha muraduhu fa idza sabatal ajzu lihadza sabatal ajzu lil akhari li'annahu mithluhu. Maka jika tembuhlah oleh murid salah satu nibak dua Tuhan, terjadilah Tuhan A gerencanakan benar alam karena alamnya, duna tiada tembuh murid Tuhan yang lain yang tak tu. Tuhan yang begah benar alam kata lu orangnya, tempat alam kana. Yang niscaya adalah Tuhan Al-Ladhi, yang tiada tembuhlah murid Tuhan Al-Ladhi-nya, itu dikira Tuhan yang lemah. Terbahana Tuhan orangnya benar alam. Sedangkan alam kana di Tuhannya lemah dikira. Padahal menurut terkedirannya waqad faradna watu, padahal kalau kita yang terjadi akan sesungguhnya Tuhan yang lemahnya, itu je sama pada sifat ketuhanan bagi siman, itulah bagi Tuhan yang tembuhlah oleh muridnya man. Sedangkan di antara dua Tuhan pun sama-sama punya sifat ketuhanan, sifat uluhiyah. Di sama derajat mereka dua, sama-sama Tuhan. Cuman murid daripada Tuhan B hanya terus, murid Tuhan A terus, sedangkan sifat mereka sama berdua. Maka apabila sebutlah oleh lemah bagi si ini atau si ini, itulah Tuhan yang hanya tembuh murid ji, yang niscaya sabatal ajzu lil akhari, sebutlah oleh lemah bagi Tuhan yang lain. Pakon sebut ji li'annahu, karena sesungguhnya Tuhan yang lain walaupun tembuh murid ji, itu ji semisal daripada Tuhan yang lemah, Tuhan ini benar. Yang umpama kan lagi umpama dua tukang macam ni. Dua tukang. Tukang A apakah sama-sama malim ni. Dua tukang dua malim tu. Tuhan A apakah? Ni ada pakai rumah, berarti ubung you tampung limong. Katanya. Ikan Tuhan baik, tampung Aceh kan tau. Rupa ji ka ajut rumah tampung limong. Sedangkan bandua Tuhan, bandua tukang, bandua malim. Bandua je pakai ubungnya. Di ketika yang jadi ji tampung limong. Tukang yang rencana pakai tampung Aceh kata lunya. Kalau lemah. Berarti di ketika agaknya lemah sama dengan Tuhan yang tampu yang rencana pakai tampung limongnya juga lemah. Karena bandua sama-sama sifat ji tukang, sama-sama malim bagian pakai ubung. Sama tujuan mereka mantong beda. Yang kan? Hanya anda kata ada terjadi di ketika ikhtilaf bandua Tuhan, salah satu murid Tuhan tembuh, yang satu Tuhan
hang tembuh. Emang wa in lam yanfut muraduhuma, dan jika tiada tembuhlah oleh murud daripada kedua Tuhan. Tuhan A rencana bagi alam, Tuhan B rencana bagi alam. Sedangkan tujuan bandua hana terus terjadi. Terjadi anda hana terus. Padahal yang mustahil hana terus. Sebab alamnya kana. Ketika hana terus murud ke bandua Tuhan, dan kana ni saya adalah dua Tuhannya itu yang ajizaini, yang lemah bandua ajiz. Bandua lah lemah. Maka jika kita cakap kesimpulan je pun wala kullin sawaun ittafaqa aw ikhtalafa yastahilu wujudu syai'in minal alami. Tadang dia ada tiap-tiap terkedi mana. Tak terkedi je persamaan, sepakat bandua Tuhan ataupun khilaf pendapat bandua Tuhan. Mustahil lah oleh wujud sesuatu pun daripada alamnya. Dia kata terjadi, pokoknya inti je bisa ada terjadi alamnya punya minimal dua Tuhan, dan mungkin terciptakan alamnya, mungkin mustahil dah. Dikarenakan lagi terjadi mana karu tu ya. Li'annahuma, apakah mustahil? Li'annahuma ini tafaqa ala wujudihi yalzimu ijtima'u mu'athiraini ala asarin wahidin. Inna fadha muraduhuma wa dhalika mustahilun fala yata'atta tanfidu muradihima. Karena sesungguhnya kedua Tuhan yang jika sepakatlah bandua Tuhan, maka mustahil bagah na alam. Jadi ketika dua Tuhan, karena sesungguh dua Tuhan, jika sepakat bandua Tuhannya, dia ada benar alamnya, yang niscaya lagi pun ada bagah terhimpunlah dua yang memberi bekas, dia ada bekasan yang satu. Di saat itu jika tembuhlah murud daripada dua Tuhan tersebut. Dia mungkin benda yang akan tercipta diciptakan tiga tu hanali. Yang barangkali ya kakaknya ialah bekasan daripada satu orang. Mungkin yang lain memberi bekas sebab benda yang sama. Wadhalika muhalun, dan bermula demikian terhimpun dua muasir atau asar yang satu, itu mustahil. Maka tidak mungkinlah oleh tembuh murud daripada bandua Tuhan. Maka la yasihu ayyujada syai'un minal alami hina isim. Maka tidak sahlah oleh bahawa diperdapatkan akan satu syai' pun daripada alamnya pada ketika itu. Di ketika dia terjadi pun ittifaq dua Tuhan. Berikutnya sama cerita pun wa ini ikhtalafa, dan jika ikhtilaflah dua Tuhan, dua ulang tiga tu terjadinya supaya mantap tanya. Dan jika ikhtilaflah dua Tuhan, wa nafadha muradu ahadihima, dan tembuhlah oleh murid salah satu ni dua Tuhan, yang niscaya adalah yang akhar, Tuhan yang terbodoh itu dikira lemah. Dikira lemah dikenakan murid je hana tembuh. Wa hadza misluhu, dan bermula ini Tuhan yang lemah itu semisal daripada Tuhan yang tembuh murid je mana. Sama-sama sifat ketuhanan, maka dikira lemah je. Fala yasihu ayyujada syai'un minal alami li'annahu ajizun. Maka tidak salah oleh bahawa diperdapatkan akan satu syai' daripada alamnya. Apakah? Karena sesungguh Tuhan yang pernah alamnya dikira Tuhan yang lemah. Hati nak alamnya mungkin nak alam. Hati alamnya ialah tercipta daripada kudrah Tuhan yang sempurna, yang kuasa. Tuhan lemah mungkin ciptakan alamnya. Mungkin mampu. Maka falam yakunil ilahu illa wahidan. Maka tidak ada Tuhan kecuali itu satu. Hanya terjadi lebih ni bahasa satu. Lagi yang Allah sampaikanlah ayat pun, lau kana fihi ma alihatun ukhra illallah la fasadata. Menyuana alamnya Tuhan yang lain ni Allah, sungguh rusaklah langit dan bumi ya. Dan demikian itu terjadi yang rosak je. Wa ini ikhtalafa, dan jika beda pendapat dua Tuhan, yang satu pegah benar alam, satu tu pegah baik,
bina alam. Walam yanfud muraduhuma, padahal tiada tembuhlah oleh maksud daripada bandua Tuhan. Yang niscaya adalah kedua Tuhan itu ajizaini, itu yang lemah kedua-duanya. Falam yaqdira ala wujudi syai'in minal alami, maka tiada sanggup dia dua Tuhan dikarenakan disebut dengan lemah no, atau mengadakan sesuatu pun nibak alamnya. Sedangkan kenyataan ji wal alamu maujudun bil musyahadati, padahal bermula alamnya itu ji yang ada, yang maujud dengan tekanan langsung. Sekarang alam tanya kon alam, maka menan fasabata annal ilaha wahidun, maka sebutlah oleh sesungguh Tuhan itu hanya satu. Wahwal matlubu, dan bermula Tuhan satu yang esa wahdaniyah, itulah matlub, itulah kesimpulan yang paling utama haji. Nanti hanjit lelu Tuhan ya, rusak alam. Fa wujudul alami dalilun ala wahdaniyatihi ta'ala. Maka bermula adanya alamnya itu jadi kedali di atas keesaannya Allah Ta'ala. Kerana Allah hana esa, hana mungkin na alam berarti. Wa ala annahu la syarikun lahu fi fi'lin minal af'ali, dan bermula alam, adanya alamnya, wujud alamnya itu je kedali cin, ada hadali, ada sesungguhnya pekerjaan hana jenis syarik baginya Allah Ta'ala pada satu perbuatan pun daripada segala perbuatan-perbuatan yang dalam alamnya. Mandum perbuatan dari Allah Ta'ala. Wala lagi yang kata bahas ikut dalam kam muttasil pada af'al ikutnya. Wala wasitata lahu fi fi'lin jalla ta'ala wa huwa al-ghaniyul mutlaqi. Dan hanya jenis perantaraan baginya Allah Ta'ala pada satu perbuatan pun. Ada perbuatan Tuhan apa perantara. Beta anggap nanti di ketika contoh malaikat Jibril ialah ditugaskan oleh Allah Ta'ala untuk mengirimkan wahyu kepada para rasul. Nanti Allah Ta'ala pun untuk sampaikan wahyu butuh pada malaikat Jibril hana. Nanti kau hendak pelewat wasitah. Cuman pakon mesti dengan wasitah malaikat Jibril. Kau wasitah bu. Yang ialah menunjuki keagungannya Allah Ta'ala. Nanti Allah Ta'ala dalam ciptakan alamnya, ciptakan segala sebab ji. Sebab musabab ji. Salah satu ji sebab datang wahyu melalui malaikat Jibril. Kemudian Allah Ta'ala hana sanggup untuk sampaikan langsung. Hal bukti ji kan ada yang wahyu yang Nabi ambil hana langsung melalui Jibril. Atau ayat titah sembahyang lima ini kan apa Jibril langsung nak tahu kulhu dan juga langsung wahwal ghaniyyu jalla ta'ala, yang agunglah dianya Allah Ta'ala, lagi yang maha tinggi dia Allah Ta'ala. Wahwal ghaniyul mutlaq, dan bermula dia Allah itulah yang kaya, lagi yang kaya Allah kaya mutlak. Kaya tanpa perlu kait apapun ya. Sedangkan kaya tanya kaya bati pupu, gatin batu lain ya. Wa min hadha dalili yu'lamu annahu la ta'thira li syai'in minan nari wasikini wal akli fil ihraqi wal qat'i wasyab'i, balillahu ta'ala yakhluqul ihraqa fi syai'in alladhi massathun naru inda massiha lahu, wa yakhluqul qat'a fi syai'in ladhi basyarat suhul sikinu inda mubasharatiha lahu, wa yakhluqu syab'a indal akli warrai inda syarbi,
Dan dipahamkan daripada inil dalil, atau dalil bahawa hana syari' Allah Ta'ala dalam satu perbuatan pun yang terjadi dalam alamnya mandum daripada perbuatan Allah Ta'ala-nya. Pada hakikatnya ialah mandum bud Allah Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Tak fahamkan bab dalilnya, maka yu'lamu, dimaklumkan, diyakinkan aja akan sesungguhnya pekerjaan hana jenis bekasan bagi sesuatu pun daripada apui dan daripada tekin, pisau dan daripada makan, pahna bekasan pada membakar. Di apui hana memberi bekas ji pada membakar. Jadi terbakarnya sesuatu konlah apu yang bakar, tapi Allah Ta'ala yang bakar. Jadi terbakar sesuatu yang Allah Ta'ala yang bakar di ketika tersentuh sesuatu dengan apu. Jadi konlah ba'apuinan na kekuatan je untuk membakar. Jadi Allah Ta'ala yang bakar. Bukti je tu, bukti je Nabi Ibrahim Allah campak dalam apu, hana terbakar. Memang apunya jihna kekuatan untuk membakar, apapun yang kena pasti terbakar. Sedangkan Nabi Ibrahim hana terbakar. Kuni bardan wa salama ala Ibrahim kan Allah. Hai apui kata berlepi. Kuni bardan berlepi. Tapi lepi ji wa salaman. Lepi ji lepi yang mencekam dan juga bahaya tubuh. Dia lepi bardan wa salaman, berselamat ala Ibrahim. Itu mandung Allah Ta'ala ya yang gerakkan. Yang bukti apui tidak ada kekuatan ji untuk membakar. Walaupun ada ji ialah apapun yang kena apui terbakar. Hanya adat, adatnya Allah Ta'ala. Tapi hakikat ji mandumnya Allah Ta'ala yang bakar. Dan menaci ialah terpotong. Terpotong di ketika kena tekin. Jadi terputus sesuatu, tekoh sesuatu gara-gara tekin, nya Allah Ta'ala yang kon tekin. Tiba tekin hanya kekuatan ji untuk memutuskan benda. Bukti ji Nabiullah Ismail, Nabi Ismail kan ialah han putuh, kagerak han putuh. Yang bukti pada tekin hana memberi bekas pada putuh. Allah hana kehendak putuh ni putuh. Hana putuh. Walaupun yang mandum ialah sebab yang Allah Ta'ala ciptakan ya. Sebab yang Allah Ta'ala ciptakan untuk terjadinya syariat kerbun. Nya asal muasal terjadi kerbun roknan. Padahalnya mandum-mandumnya ialah asal muasal kerbun sebenarnya dikarenakan kasyaf. Yang bah kasyafnya ni bahaya ya. Di kasyafnya ni bahaya. Pada hakikatnya sebenarnya pakon terjadi kejadian sembelih-sembelihnya. Kejadian Nabi Ibrahim tu gesembelih gepelumpang oleh Allah untuk sembelih dikarenakan pada suatu hari Nabi Ibrahim gaknya kasyaf. Kasyafnya pun deh gekalon urung-urung yang dari jauh-jauh ni deh gelengo segala urung-urung yang kerjakan maksiat. Murka gaknya. Murkanya gekalon kemaksiatan yang terjadi. Di ketika murka yang gara-gara kasyafnya. Deh kalon deh gelengo urung yang kerjakan maksiat. Murkanya. Yang murka dia sebenarnya. Saya manggil murka kepada sesuatu yang maksiat. Di ketika murka, roh terucap bak lidah kau-nya. Yang kira bahaya. Di bahaya lidah. Apalagi bau urung-urung yang lebih-lebih. Maka hanjit terpancing-pancing bengih orang lebih. Karena di ketika terpancing Allah Ta'ala berturun betul mereka karena mereka kasih Allah Ta'ala. Mereka kasih Tuhan yang mereka mau Allah betul. Lagi landali Al-Quran ke apa? Walahum 'inda rabbihim ma yasyaun. Bagi mereka-mereka ahlu tasrif yang apa yang mereka mohon gejul oleh Allah Ta'ala. Ahlu tasrif orang lebih
Para wali Allah. Apalaginya kau cuma wali, Nabi Allah. Dia di ketika kau nyan bengeh, terucap kata-kata, ya Allah Ta'ala, nyan mereka betul-betul makhluk yang hana terima kasih, kata ya Allah. Mereka makhluk durhaka ya Allah. Kata beri ni Allah luar biasa, mereka maksud pulang boleh napa hancur ya Allah. Doa ya. Yang kedoakan bro kepada orang-orang yang maksiat. Napa hancur ya Allah, na cabut na lambala. Maka lagi belum cerita, Nabi Ibrahim lah Khalilullah, kekasihnya Allah Ta'ala. Apapun kehendak kekasih Tuhan, Allah akan betul. Gelam bala mati tu. Mati mantu gelam bala. Selesai ceritanya. Habis. Yang gara-gara kasyafnya mana? Gelaki doa hingga gelam bala. Gejut oleh Allah. Karena mereka orang yang dikasih Tuhan. Cerita singkat habis cerita. Berlanjutlah cerita je hingga Nabi Ibrahim berlumpur oleh Allah tentang sembelih Nabi Ismail. Padahal anak semata wayang paling ketayang paling gewuh. Hingga singkat cerita ke jadi hejak aja. Jadi hejak untuk ya sembelih. Pada kena sembelihnya gemuk ya. Ya Allah Ta'ala, nyu anak tu mata wayang ya Allah, tega kata ya Allah ni yulunyo. Mana Allah bahasa dak na. Tega ya Allah ni yu ko takunya walaupun dia rela, walaupun lu rida ya Allah. Tapi tak hati ya Allah. Tapi yang kena perintah longkos ya Allah. Tapi tak. Getegol ya Allah. Kena Ibrahim. Nanti ingat kata jamun. Gata talaki doa supaya berhancur bina orang-orang yang maksiatnya. Nanti ingat kata. Ingat ya Allah. Yang gata laki doa tepo. Nak kata lu nah. Bukan makhluk lu jid. Hamba lu jid. Magata tiga talaki doa lagi nya noh. Gata talaki doa lam cukup ramai orang yang luar azab mati. Jino kata lon balah tego. Lon kena penyu kata kiban hati ji. Umpama lagu. Nanti tu tagai lon sembali ada kata. Kiban rasa ji. Oh ya Allah, hanli ya Allah. Hanli ya Allah lon gunakan lidah lu untuk berdoa-doa yang hanagir. Maka ji diambilkan kesimpulan pun di saat melihat kemungkaran-kemungkaran, bencilah dalam hati dengan sebenci-bencinya, tapi doakanlah mereka untuk berubah. Jangan laknat mereka. Kena menyertai laknat mereka, Allah Ta'ala anda galak asyik. Allah galak ialah bertalaki doa supaya mereka hidayah. Mereka rusak, mereka kafir, mereka taat, mereka ibadah. Kan kehendak Allah Ta'ala mandu. Jadi ketika kalau lagi nyan, bencilah, marahlah. Kalau yang marah bersalah asyik. Dengan tamarah yang mendapat pahala, kemudian lidahnya dalam doa. Doakan kebaikan supaya mengubah. Nyanyian hikmah ni di balik cerita tersebut. Dia asal muasal daripada penyembelihan kurban nyanyian gara-gara kasyah Nabi Ibrahim. Jadi gekena balah dari Tuhan umpama ada kena ya. Yang kata jamun tak laki lom ada pahala mati hamba lun. Yang kata tini tak galon lom berasa hai. Oh be ya Allah. Don laki maaf. Hanli ya Allah. Hanli lun gunakan lidah untuk mendoakan yang keburukan. Kaget menangkap Allah. Langsung ke perintah Jibril untuk turunkan kibah daripada surga. Terak betul kibah. Ya. Jadi kalau kaget sih mana pun. Terbahana kehendak Allah untuk betul takut Nabi Ibrahim. Bergantunglah dengan kibas. Di mandunya nah hikmah sehingga terjadi syariat kerubun buatnya. Masa muasa je nyan cerita ni. Asal muasal daripada penyembelihannya. Nah, pakon tu Nabi Ibrahim diperintah oleh Allah untuk menyembelih. Bahkan kasyahnya beban berat. Bahkan dengan kasyah-kasyah laginya sebenarnya belum sampai seseorang kepada makam yang sebenarnya ni ketika kasyah-kasyah berhenti orang yang kasyah-kasyah katru.
Dia kasyaf yang dirasakan di urung-urungnya yang merupakan mandum rintangan-rintangan. Menyorong goyang lale bak kasyafnya. Lemah badannya karena hal yang indah. Tengah-tengah tajak aja ada. Lewat li pakai assalamualaikum tengku. Bagai buat ala kan nyorong tikrai balok maka hayu ke bagai ke boleh tala mau yang hayu orang yang kamu turun you kamu turun kasyaf yang hana tu dia orang lain mereka banci sikap je ketika lagi-laginya jangan hiraukan suara kiri kanan ataupun kibang-kibang lah yang kepelemah-pelemah tu kadang-kadang nak bentuk kasyaf pun bentuk kasyaf kepelemah ya lah pun mau balik nyo langit dia pun mau yang jatah haji tano yang ina langit tapi tak dong tepat tanya lagi biasa tak dong tapi kalau kau di langit kembali balik yang salah satu bentuk je dia punya orang terlena dengan hal-hal yang lainnya kakak hana ni kakak lemah dengan hana lanjut dia sedangkan perjalanan mantang jauh untuk sampai kepada makam wasil makam ma'rifah yang sebenarnya kepada Allah Ta'ala yang mantang dalam rintangan dekasyahnya mantang untuk ombang-ambing sedahaya anda kata ada jalan laut nanti mantang lang gelombang raya tiga tu orang kata bak pulau jadi payah hajak je payah kaya pun je payah lawan gelombangnya dia berperumun dengan kejadian-kejadian yang di luar ada yang terasakan jadi hanapu terpesona dengan karamah hanapu terpesona dengan kasyaf ja'adui podahawan jadi pak bumo ada jin biji cik pemeci nyanyi jin biji cik adakah hana beda je dengan orang yang ni yang beda je pak ibadahnya kualitas ibadah haji harus mesti benar yang bimbing hanya je lah dia nak ibadah amai gerok je kuali kecuali orang yang betul-betul rutin dalam istiqamah dengan satu tarikat atau talawut dengan satu macam tarikat atau kajut karena dengan salawat banyak sudah tersebut di dalam kitab-kitab bahawa salawat ni ialah sebagai pengganti mursyid murabbi dia dibimbing orang yang istiqamah dalam talawut kebimbing di Allah Ta'ala untuk sampai kepada makam yang sempurna hanya mandung ialah keistimewaan Nabi hanya ibadah-ibadah lain yang tidak butuh kepada mursyid murabbi hanya salawat di salawat katanya dinyatakan di para ulama di dalam kitab-kitab beliau menulis bahawa haji ialah dapat menyampaikan seseorang kepada makam yang sempurna tanpa perlu kepada mursyid murabbi dia beristiqamah dan benar satu macam tarekat haji yang gak amalkan rutin contoh istiqamah gak amalkan dalail dalail kan wirid ni wirid salawat ni jadikan dia sebagai ibadah rutinitas harian katanya karena dalail je nak wirid khusus hari-harian je hizib uronyo seru uro Senin uro Selasa hingga khatam satu minggu khatam sekali dalail menang kaju dia terbimbing ruhani katanya kebimbing oleh Rasulullah sendiri hanya cara langsung hanya istimewa daripada salawat yang kan istimewa ke Nabi je katanya punya tarikat-tarikat lainnya mesti benar mursyid mesti benar murabbi haji kado ju macam tarikat tahlil ngamai kado mesti benar mursyid jadi khusus salawat mentang yang jid laginya yang bibi beristiqamah lah salawat ni benar-benar wacok khusus kepada talawun yang rutinitasnya
Menang-menang kaji, insya-Allah pasti sampai. Insya-Allah sampai kepada yang sebenarnya, makrifah yang sebenarnya ya. Bisa jumpa dengan Nabi, menumpang dengan Nabi. Hikmah-hikmah aja. Ya. Yang kembali demam lagi benar juga sampaikan bahawa dengan tekin dia tidak ada kekuatan untuk memberi bekas putus pada benda yang kendang baji. Allah Ta'ala yang putus. Allah Ta'ala yang memutuskan di ketika ada je di ketika kendang sekin. Menancit kenyang, yang kenyang bukanlah dengan sebab pajuh makanan, bukan dengan sebab terpajuhnya. Kondisi pajuhnya yang menyebabkan kenyang. Ba'adaji Allah Ta'ala mengenyangkan katanya ketika terpajuh makanan. Kebalinlahu, bahkan bermula Allah Ta'ala itu keciptakan oleh Allah Ta'ala akan terbakar pada sesuatu alladhi yang disentuh akan sesuatu li'apui inda pada masa terbakar pergi dari Allah di ketika disentuh li'apui bagi sesuatu. Jadi indahu la bihi, indahu la bihi. Jadi terbakar inda kanong apui la bihi kon dengan sebab apui. Yang terbakar Allah Ta'ala inda kanong apui. Tiap indahu la bihi nya dikiranya. Apapun itu inda mandung inda kon bihi. Dikol dengan sebab apui, tapi yang inda kena apui di ketika kena apui. Dan manasi keciptakan yang Allah Ta'ala akan terputus pada sesuatu alladhi yang terkena akan sesuatu oleh tekin di ketika terkenanya tekin bagi sesuatunya. Sama cin indahu labihi, dan keciptakan yang Allah Ta'ala akan kenyang di ketika makan dan terasa puas di ketika jib minuman. Nah, etiket yang sebenarnya lagi nya indahu labihi. Nya etiket Ahlussunnah wal Jamaah indahu labihi. Maka mana nafamani antaqada anna nara muharriqatun bi tab'iha wal ma'u wal ma'a yarwi bi tab'ihi wa hakadha fa huwa kafirun bi ijma'in. Maka bermula siapa saja yang mengiktikadkan Yaman akan sesungguhnya api itu je membakar, mampu je untuk membakar bi tab'iha dengan tabiatnya api. Si diri api je yang membakar. Tiba api si Yaman je nak kekuatan khusus baji untuk membakar apapun yang kena baji. Ataupun menancit di etika sesungguhnya itu dapat memuaskan dahaga je. Dengan tabiatnya wah kata demikian seterusnya bak teki menancit, maka bermula urut etika lagi itu kafir. Maka urut etika lagi itu kafir dengan ijma' ulama kafir. Karena jika mengitikakan Allah Ta'ala lemah, mengitikakannya bahawa apa segala benda-benda tersebut tekin ke apa jihana perleh kepada Allah Ta'ala lemah hati Allah kafir. Kafir ijma' ulama. Yang etika yang kedua kafir etika pun yang betul Ahlussunnah wal Jamaah. Etika kelih wa man ya'taqada annaha muharriqatun biquwwatin khalaqaha Allahu fiha fahuwa jahilun fasiqun li'adami ilmihi bihaqiqatil wahdaniyati. Dan bermula siapapun yang diiktikad Yaman akan sesungguh apa contoh je itu je dapat membakar je dengan sebab nak kekuatan yang diciptakan akan kekuatan di Allah Ta'ala apa memang etika je Allah Ta'ala yang membakar, tapi Allah Ta'ala kebah kekuatan apa-apanya untuk membakar sesuatu. Yang maka sama dengan je diiktikad Allah Ta'ala lemah cik di Allah hanya langsung benar wasitah dikira. Yang maka urut etika lagi yang keban, maka bermula urut etika lagi nya itu je urut yang jahil dikira, lagi je urut yang fasik dah usah mati. Dah usah pakon dah usah pakon fasik je pakon jahil dia adami dikarenakan tiada ilmu je dengan hakikat wahdaniyah Allah Ta'ala. Artinya hantip rukun iman ni, hantip rukun etika iman baji ya benar.
Wa hadha huwa dalilul ijmali alladhi yajibu ala kulli syakhsin ma'rifatuhu min dzakarin wa untha. Dan bermula ini, itulah dalil ijmali alladhi yang wajib ada tiap-tiap seseorang oleh mengetahuinya ini. Baikkah urangnya daripada agam ke ataupun inom. Tentang ijmali dalil wahdaniyah. Contoh ada waktu mana. Wa man lam ya'rifhu fa huwa kafirun 'inda Sanusi wa Ibnu Arabi wallahu taala yatawalla hudaka. Dan bermula siman yang tiada di ma'rifah yang akan dalil yang ijmalinya, maka bermula dia itu yang kafir di sisi Imam Sanusi dan Ibnu Arabi kerana dikira taklid ni. Wallahu taala bermula Allah itu yang geruh li Allah taala akan hidayah kata kan. Wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu lil hawadisi wal qiyamu bin nafsi wal wahdaniyatu sifatun salbiyatun ay ma'naha salbun wa nafyun lianna kullan minha nafyun anillahi ta'ala wa anillahi jalla wa azza wa jalla ma la yakhliqu bihi. Dan bermula sifat qidam dan sifat baqa, sifat mukhalafah lil hawadis dan sifat qiyamuhu bin nafsi dan sifat wahdaniyah itu dinamakan dengan sifat salbiyah. Yang sifat wujud dinamakan sifat nafsiyah dan sifat salbiyah. Apa ada salbiyah? Wa ma'naha, dan bermula makna salbiyah itulah salab wan nafi. Arti menafikan, meniadakan maksudnya ya. Ada sifat yang meniadakan. Maksudnya kipan? Kerana sesungguh tiap-tiap daripada sifat-sifat salbiyahnya itu meniadakan menafikan nibat Allah Azza wa Jalla akan barang-barang yang tidak layak diamat dengan Allah Ta'ala. Itulah sifat salbiyah. Sifat yang menafikan ataupun meniadakan hal yang hana layak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ini tambang sifat qudrah nama.